Ára roguekúi, Otoño, ohai David Galeano Olivera. Okúi okukúi yvyra rogue, mbeguekatumíme ára iñambue, ho'ysãvymive ha ijarai, ára mbykyve, ára hovasy, ára ikane'õ, péicha oike ohóvo ára roguekúi. Ára iko'ẽvo ka'ay iróva ohenonde'a kuarahyresẽ, ogaygua opáy ha pya'e oja tatami oĩháme, oñemboaturu ha ipo ipyso tata aku ári. Rambosa rire kakuaáva oho imba'apohápe ha asaje rire hógape ojevývo oguapy okaru tembi'u akumíva, péicha ohasa ára apatĩ ha iñypytũvo tapicha maymáva ógape ijaty, tatami jerére oiko jejuhu, ka'ay he'ẽ ha mbeju akumi ou ha oho ha omohyvatã maymáva py'a. Mitãita ohendu, káso omombe'u ha jeroviaita omoañetéva Paraguái reko. Péicha oike ohóvo ára roguekúi, okápe hayvi ha ho'ysãvy, ha óga ryepýpe haku vevuimi. Ára mbykyve, ára hovasy, ára ikane'õ, ára roguekúi oñemomba'e ñande rekoháre.